Hai guys, welcome to back my channel. Kali ini aku bakal bikin squishy collection yang untuk 2018. Yeay! So don't forget to like and subscribe guys. Jangan lupa. So let's get started. First one, aku punya donat. Ini yang warna biru. Terus aku punya yang merah, yang bentuk pizza. Dan aku punya yang merah lagi, tapi ini yang rasa manis. Scented-nya itu kue, dan itu tagnya. So yang keempat aku ada yang hitam, yang buat forest. Terus aku ada yang coklat. Jadi ini itu belakangnya aku deko sendiri, itu kan pakai cat. So terus aku ada jeruk, ini yang warna orange. So, maaf ya kalau misalnya suara aku tuh agak bintang, soalnya aku lagi pilek. Terus ini ada yang warna kuning, ini orange juga tapi warna kuning. Itu aku ada yang medium apple. Terus aku ada yang mini apple. Jadi ini tuh perbandingannya segini ya guys. Lihat dari ini tuh yang warna rainbow ya guys. Ini juga. Terus itu aku punya yang jagung. Itu panjang banget dan slow juga. Sorry kalau aku tuh 2018 ini nggak pakai kamera, tapi ya nggak apa sih. Habis itu ini tuh daunnya yang tadi itu patah, jadi itu aku repack sendiri. Habis itu aku ada es krim cone yang rasa strawberry, mintaknya. Terus itu aku ada es krim popsocket warna hijau. Sentednya itu kue. Terus itu aku ada Rilakkuma Love, kalau nggak salah iya ini real yang galaksi, dan dia itu aku deko ya. Lihat ini itu Rilakkuma ya guys. Itu aku ada kapibarasan makaron. Tuh makaron kan ya, sentednya kue. Itu aku ada burger, jumbo burger ya guys, yaitu kawenya Cafe di N. Tuh di situ aku ada Help Mickey Mouse. Ini tuh yang perempuan, ada tagnya. Situ aku ada Hello Kitty headband, kalau nggak salah. Dia itu slow banget tuh, lihat dari samping, tuh kan. Dan aku yang terakhir ini ada Squishy Laser, yaitu Penimaru ice cream yang rainbow, yang desainnya by SSI kalau nggak salah. Iya SSI. Ya sentednya itu pineapple. Dan ini packagingnya, tapi dia udah aku repack. Oh iya, aku lupa ada satu squishy lagi sih di sini. Dadah. Kali ini ada squishy buatan aku sendiri. Ini tuh modelnya biscok. Yang ini tuh Sally. Ini tuh French fries atau kentang goreng yang miliknya. Di situ ini tuh catnya, dan ini kecup. Oh ya, aku lupa, ini tuh acrylic tagnya yang Penimaru ice cream itu. Oh ya guys, jangan lupa untuk subscribe dan like juga ya, atau komen squishy saya. Bye bye guys.